question ɛmɛ lat kɛ ni ɣöö why? Kän Kuoth ɛ la̱r i̱ wiaa teti. Wiaa kuën kɛ män ti ŋuan. Kä mëë ci na bä kuën kɛ män ti nyin ŋuan nɛy ti la nɛɛkɛ ti te ni kɛɛl kɛ jɛ ruacɛ kɛ kɛ kɛɛl kän kɛn ŋulɛ kän ɛ condemn. Rɛy kuɛnɛ environment ɛ kɛnɛ Bible kɛɛl cua cu ben jek ɣöö number one. Ɛ ɣöö män pua̱nykiɛn kɛ vulnerable kɛ gua̱a̱th ëëdan. Mi ka raan kuɛn. Mi ka raan kuɛn either bɛ te dhɔr gua̱n baaŋ kiɛ bɛ wä wi̱c car kɛ bɛ la prostitute. Thilɛ jɛ mun mi derɛ jek rɛy wec ɛmɔ kɛɛliw mi yɛ wec Gambɛl. Cieŋ mi ka̱n kuɛn ɛ ram dee muny muny. Kɛ mun da̱a̱k jɛ wi̱ni da̱a̱k jɛ dho̱r kä wi̱ni. Jekni jɛ la eight. Kä ŋa kä guur kiɛ kä guur dɔɔk. Then mi ci jɔɔc ji̱ ram mi ka̱n kuɛn thilɛ ji̱ kui̱c dhɔr ŋa̱ni. Dhɔr cieŋ mɔɔri. A then mi bi te ni män ya kuɛn kɛ kui̱c. That mean män ɔŋ käm guam cikɛ la wä deecä cikɛ la wä ni thilɛ mi lɛl kɛn kɛ vulnerable. Then ba wä kulɛ dhil kuɛn ɛŋ ci wut kɛ kuɛn ɛ la dhieec. Bikɛ rɔɔdiɛn wee jek ɣöö ci ka lɛ ŋu cikɛ te kɛ luɔth. Kɛ ɣöö bi raan kulɛ tekɛ baŋ ti kuël jek rɛy tëë. So ni mi kuec kɛ jɛ cu Kuoth cu go̱o̱ri bɛ päl bä bɛ päl nɛy tɔ̱ ni̱n. Kɛ ɣöö ŋuɔ̱t ɛ yɔp bi Kuoth nɛy tin kɔn ilɛ la ler män ilɛ la prostitute ni tin la ŋa̱n wa lɛl ku Kuoth bɛ condemn kä ruac. Tëëkɛ condemnation mi lat Kuoth ɛ ca ciötkiɛn jakä lɛl i̱ bä ca kä gɔ̱r rɛy ruac. Then kä män kɔn te kɛɛl kɛ cɔwkiɛn tin ca raan kuɛn ɛ wut mi ci kɔn kuɛn kɛ män kɔ̱kiɛn thilɛ condemnation mi ci Kuoth ɛ lat. Then ɛn ɛmɔ ca guic ji̱ Kuoth tɔ̱ŋ cɛ guic ji̱ ɣöö kɛ nɛy tɔ̱ kɛ vulnerable. Once. Number two, ala naath go̱o̱r kɛn population. Ɛn raan go̱o̱r ɣöö bɛ te ŋu bɛ tekɛ naath ko la nyieny naath kä li̱w naath. Li̱w naath kɛ juey kä la ko̱r la tëëdi bä la bëëkɛ. Ɛ mi kui̱ yɛn ciɛk mi la guic i̱ wä duŋ an cian ni kɔn la yɛn ka guic kɛ film ni ko̱r mi tëëdi la li̱w ni. Ɛ la li̱w ba dhɔr di nyin ŋuan. That mean a kuɛ̈dun ɛmɔ puɔ̱nydɛ mi kui̱ yɛn luni ɣöö bi yɛn dhilɛ vulnerable people. Bi yɛn dhilɛ tribe mi tëëdi. Mi kui̱ ba yɛ yak ba yɛ cäŋ jiäk. Ba yɛ cäŋ jiäk. Bä kɔn kɛl tɛ. Ben kɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö ba gaat ti ŋuan ba käda. Jakɛ wuni jakɛ jak bikɛ ŋulɛ bikɛ kuɛn kɛ män ni nyin ŋuan kɛ wut kɛl. Derɛ män ti ŋuan derɛ kɛ ruet. Kɛ guam ciɛk ciɛk. But ciɛk bɛ ruet kɛ kɛɛl. Bɛ puɔth bä ŋuan ni. Ɛ puɔth bä ŋuan ɛmɔ dee wut män ti ŋuan. Dee ruet rɛydiɛn. Ti dee wä tɛ gaat ti nyin ŋuan. Kɛ ɣöö ba population ba modify. Then kɛ jɔɔc ɣöö nhɔakä jɛ ba män ŋuan ba kɛ lɛ wut ba kɛ kuɛn. Then ku ruac Kuɔth ala lat di. La ruac Kuɔth ɛ ɣöö kä New Testament lat jɛ ɣöö ci ruac ci New Testament ɛ bä kani cäŋ ni mëë ci kua̱r. Kɛ ɣöö kua̱r mëë ca nɛn thi̱n mëë cu Kuoth ɛ wä condemn. Kän Kuoth wä condemn ni ɣöö kɛ ci tëëdi i̱ män ŋuan ca kuɛn, but cuɛ condemn ni ɣöö kuɛn män ti ŋuan. Woc ɛn a wi̱ni kɔɔr Kuoth. Okay. Cu Kuoth ɛ kulɛ lar ɣöö ɛ kua̱r ci kuɛn kɛ män ti nyin ŋuan. Kä kɛ ci tekɛ ria̱ŋ mi di̱i̱t kä ci rɔ̱diɛn dul da̱a̱p kɛnɛ kuak diaal ɛ kɔ̱kiɛn kɛ män ti nyin ŋuan. Kɛ ɣöö bɛ thil gua̱a̱th mi tekɛ kɛ nhiam ŋa, nhiam Kuɔth. Ca wä ɛ kuäär muɔ̱ɔ̱c ni rɔɔdɛ kɛ buɔ̱ŋ ŋuɔ̱tni kɛ buɔ̱ŋ ni ji̱ Li̱bay mi ba kuɛɛni ni ciaŋ. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ tekɛ kä ŋa, bɛ kulɛ te nhiam Kuɔth. A jɛn gua̱a̱th mɔ cu Kuoth wä lɛl imɔ, cu Kuoth wä lar rɛy rieen yɛ kɛ. So mi nyuɔ̱th ni ɣöö kɛn Kuoth condemn ni ɣöö i̱ kuën män ti ŋuan i̱ jiäkɛ cuɛ wä lar ni result ɛ ɛn ɣöö problem in diɛn bɛ wä nööŋɔ mi cikɛ kuɛn ŋuan. Ci New Testament ɛ bä lat inɛ, ci Paul ɛ bä lat kä Timothy. Yecu Kritho thilɛ mi nyär thi̱n kui̱ män da̱ŋ rɛw walɛ män da̱ŋ di Yecu i̱ bä ruac in kui̱ da̱ŋ. Bä kɔn kɛl ɛ. Aleluya. Buɔ̱ŋ Yecu ɣöö te män da̱ŋ rɛw walɛ män da̱ŋ di thilɛ mi nyär. But Yecu bä ruac kɛ kui̱ ŋukɛ, kɛ kui̱ da̱kä. Duundɛ da̱kä ruac kɛ Yecu, ruac kɛ ciek kɛl. Cɛ ruac kɛ män di nyin ŋuan. Mi wi̱i̱ word ruac kɛ Yecu yɔ, mi wi̱i̱ nyɔk jäk. Cɛ ruac kɛ plural, ruac kɛ singular. Ɛ ɣöö mi ca ji̱ kuɛn ji̱n ciek cu te di, cu däk. Kä ji̱n wut mi ciek du kuɛn, cuɛ däk. Cu Yecu condemnation mi cu thop gua̱a̱th mi. But ci Paul ɛ bä lar inɛ, ci Paul riet mi wä ka̱n, cɛ ben quote kɛ ɣöö ŋäc jɛ nɛy ti ŋuan nhɔakɛ kɛ ɣöö bikɛ kuɛn kɛ män ni nyin ŋuan. Ci Paul riet mi wä ka̱n ɛ a lat kä New Test, kä Old Testament, i̱ ci kua̱r bi kuɛn ɛ män ni nyin ŋuan. Ci Paul ɛ ben state bä nɛy ti go̱r ɣöö bikɛ la bo̱o̱th duel Kuɔth. Bikɛ tëëdi. Bikɛ kuɛn ɛ kɛ. Amen. Canɛ ku lat pan i̱ ɣöö bi ku la bo̱o̱th duëël Kuɔth kɛ nhiam bi kɔn ɛ lɛ ŋu? Kɔn ɛ Christian. Bi kɔn raan kɔr Kritho. Mi ji̱ raan kɔr Kritho ŋu tɛ. Mi ri̱i̱t kɔr riet ɛmɔ dee nyuɔ̱n ɣöö ji̱ kɔr Kritho, mi cia ji̱ kɔr Kritho dee kɛ kuɛn kɛ lɛ ŋu? Kɛ kɛɛl. Kɛ mɔ ɣöö bi ji̱n ɛ bo̱o̱th duëël Kuɔth ɔ ben ni run kä ci kuɛn kärɛw cɛ bi teti cɛ bi lät. Go̱o̱rɛ ɣöö kä ji̱n ɛ ji̱n minister of what? Of God. You are the church minister. That mean go̱o̱rɛ ɣöö bi teti bi kuɛn kɛ kɛɛl. Kɛ nhɔk ɣöö bi la bo̱o̱th ŋu kɛ bo̱o̱th duëël. Kɛ cɔl Yecu Kritho. Number one is ɛ ɣöö di cikɛ bi ŋuɔ la rɛw. Di kɛn dhil ɛ lɛ ŋu kɛ kɛl kɛ rɛw ɛ puc. But go̱o̱rkɛ jɛ bikɛ cäŋ ala lɛ ŋu kɛl. Ala nyɔk kuën kɛ kɔt däkä. Jɛn ni ciaŋ dee raa lɛ. Simple right mi kɔn lat pan lɔŋ. Mi nhiamdiɛn ɣöö ban min ban ŋa̱c ɣöö Kuoth lo̱kɛ lɛ ŋu lo̱kɛ da̱k. Ɛ ken ni wä kä ɣöö mi wa ram mi ca ram mi ci da̱k mi wa nyɔk kuën kiɛ ji̱ ram mi ci raan däk wi̱i̱dɛ nyɔk kuën. Ɛ ken ni cop kä ɣöö remarriage. Make sure that ɣöö puɔ̱nydɛ da̱k puɔ̱nydɛ lo̱ŋa lo̱k Kuoth. Ɛ jɛn wä ruac Kuɔth lar kɛ jɛ mɔ mi ci nyɛ dhuɔɔr inaŋ. Ɛ ji̱ tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ wee kuɛn bɛ la ciekdu amäni lɛ ŋu? Mäni fäk tëëk. Min ci Kuoth wä lɛl di̱t ɛ ci Kuoth wä condemn ɛn ɣöö bi cuarɛ tëëdi cuarɛ däk. Kɛn tɛ buɔ̱ŋ ti̱ti̱. Canɛ lat min di̱t ni jɛn lɔ̱ŋ. Ci ruac Kuɔth ɔ bä lar i̱ reconciliation. Kɔ mi ci ciekdu däk cu lɔ kuɛn. Kɔ ŋäc yɛn ɛ ca Yecu ca jiök i̱ wa. Thaŋ ni ɣöö in a dee teti. Thaŋ ni ɣöö in a dee kuɛn. Piɔw ɛ cikɛ nɛy diaal kɛn tɔ̱. Mëë cɛ na jiök i̱ ram mi wä ciekdɛ wä däk kä kuɛn dɔ̱diɛn i̱ dhööm. A Yecu wä jiök i̱ wä. Kä thaŋ ni ɣöö in a dee kuɛn. Piɔw ɛ cikɛ nɛy diaal dee lɛ ŋu nhɔk. Dee ruac ɛmɛ nhɔk ɣɔn a jiök. Ɛn ni nɛy tin ca rɔ̱diɛn tin ca cak ala ɣööni. Ti cäkädiɛn ɣöö cikɛ bi tekɛ gaat. Kɛnɛ nɛy tin ca rɔ̱diɛn jiöw kɛ kui̱ kuäärä Kuɔth. Wä kɔn kɛl ɣän. Yes. Then ɛn guamɛ kɛɛliw. Nyuuth kɔn ɣöö ci ruac Kuɔth na kulɛ ben jiök. Ci Puɔl la ben lar i̱ mi cɛ jɔɔc i̱ ci ciekdu däk kiɛ ca ji̱ däk ɛ cɔwdu. Wä teni ɣä rɔ. Cu mi dɔ̱diɛn lɛli kiɛ go̱o̱r cäŋ i̱ cɛ ji̱ däk. Ber kä reconciliation a loc ni yɛn weni a loc ni yɛn maarä. Instead wä ber a ni jɛ pandɛ puɔ̱ny jan ku lar i̱dɛ. Ala separation kä ci ciaŋ bɛc kä yɛn ciek dee ram tekɛ ta̱a̱dɛ kärɔadɛ kiɛ dee ram wä nyuur nyuur kärɔa ci Kuoth lo̱k. Mi tëë mi ci yɛ däk. But Kuoth lo̱kɛ ni rɛw. Lo̱kɛ ni loc kuën kä ram mi dɔ̱diɛn kɛnɛ lɛ ŋu kɛnɛ cuɔ̱tdu kɛ piny. Luɔtdä ni ɣöö di̱tɛ dee yɛ lar i̱ cien go̱o̱r bä kuɛn i̱ cieŋ mi dɔ̱diɛn bä ku rɔm ni gaatkä ci rɔ bä pal piny. Tëë mäni kɔ̱kiɛn i̱ tëëdi ci go̱o̱r ci cia lɛ ŋu guamɛ rɛy Baibol ɛn tɛ. Ɛ cia riɛl. Okay. Mi ɛ ciek bɛ lar i̱ ca bi lɛli. Ɛ ca bi lɛ kuɛn bä nyuur bi nyuur rɔ but bɛ wä bä dap raar. Cɛ riɛl la. Kiɛ dɔŋ bɛ lar i̱ ɛ ciɛn ɛ go̱r bä bä dap bä rɔm ni ɛ kɛn gaat kɛ ti̱ti̱. But bɛ tekɛ lɛ ŋu kɛ boyfriend. Rɔ kɛn nyier ŋak ɛ kɛn nyier Kuoth kɛ kɛn nɛy da̱ŋ rɛw di tëëdi. I̱ ciɛ lar i̱ cakɔ däk piny kä bi ɣɔ̱ŋ ɣɔ̱ la̱t kɛ tɔ̱tɔ̱. Ci ruac Kuɔth lar i̱ jɛ ko̱k mi cia däk piny. Ɛ kua rɔ wä tit kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ ram mi ku riɛn ni wi̱cdɛ Kuoth kä ram mi ku län ti ŋɔw wä tit. Mi ci kɛn mi ci wä kään i̱ cikɛ nyɔk kɛn tɔ̱tɔ̱. Yualak ɛ li condemnation according to the Bible. Kɛ cɔt Yecu Kritho. Submission ɛ jɛ la lɛ ŋu mɔ. Ɛ jɛ la the main point. Kuën puɔ̱nydɛ ɛ mi ciɛ vision kä ji̱ cuɛ lät. Pan ci ga̱c kɔn jiök i̱ mi go̱o̱ri wä bi kuɛn la kɔn ben i̱ jɛn la thur. Ci thɔr ruac mɔ kɔn ben i̱ nyal wala kɔn ben i̱ wä bi kuɛn. Yaŋ la kɔn nɛn i̱ nyam bi kuɛn. Kiɛ la kɔn nɛɛni ni kiɛ la kɔn ben i̱ ɣöö bi kuɛn la kɔn ben i̱ thur i̱ kuɛn kɔn nɛɛni cieŋ kɔn nɛɛni ta̱a̱n te na. Bi kulɛ jiɛɛn bi nyal kulɛ wä lɛli. Which mean ku nyal wä go̱rɛ i̱ kä mi ci lɛli. Aiwa riɛt ɛmɔ gɔ̱a̱rɛ piny tiɛt ɛ wa banɛ la tuɔk. Very important. Jɛn gua̱a̱m bath na thi̱n tɛ min ca partner rikiɛn cakɛ lo̱ŋ kɛ jɛ. La raan wa guiy bi wä liŋ na yio̱o̱ duŋ luɔc ɛ guul bee. Ɛ ɣöö picture ɛ ci nɛ. Ɛ? Kɛn equivalent to. Kɛn i̱ wä jek. Ci duɔ̱ɔ̱r wä go̱o̱r out of thurɛ mi te wi̱ni, mi te lɔc. Rɛwdɛ, than up, mam kueni kɛ, ɛ thilɛ kɛ thurɛ. Mi ci kɛn ɛ lɛli, mi ci kɛn ɛ lɛli. Tɔ̱tɔ̱ banɛ kɛ wä lat i̱ kuën gua̱n dueer kuën thi̱n muɔɔr, banɛ lat ɛlɔ̱ŋ.